Yes or no? Yes. Bwkha kaham borok bai hwnkha khe, nwng khulasa khe tongwi mano. Aro nini tamnai tei kubun uansukma phaiya ta. Ama sini mili thago bwkha kahamni bagwi bebak chalai thini bo gothogo. Himwi tonglai phuru bo gothogo. Mane bebak jora bo gothogo. Phiya bwkha hamya bai khe, mane bejal tongo. Mane bejal tongo. Hallelujah. Bwkha hamya borok rokni chamung sudu se ta chadi hinwi sao. Yang nono hai kaham kaham charwi tono. Ai le khai tongo calculator nawi. Tulsa tai thang talam sam ba. Mane bwkha hamya borok rok obo hai. Mane bini bebak jora o no khakchangma kwrwi. Always tamo wngjak hwnkha khe, abo tamni sanai, uansukma hamya, uansukjak. Tei bini kunu tongthokma se kwrwi. Always bebak jora o no abo wngjak. Mane kaisa khaui tonjak kaijak. Nono nukha le khaui tonjak. Khamaijak. Bisingo dajak rok. Abo hai kaisa. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor jephru Adamno swnamo sikol da khaui rwya khungo. Freedom. Adam, whatever you want to eat, eat hinwi sao. Nwng tamo chana muchung chadi. Nwng tamo phana muchung, korai dani phana muchung, oro phadi. Musuk dani phana muchung phadi. Mane, bebak mal matani bung phanai sabo ba? Adam, nwng bini gamai bo pang se bo phone thani salai. Bebak Adam phari kelago. Hallelujah. Kaitor kaisa phano buphang bung phari, buphangni bung phariya. Mal matani bung phariya, torni bung phariya. Kaitor swnamwi simi simi. Hallelujah. Praise the Lord. Buji kha? Ge bwswk freedom wngna bo. Bo musugo phari exchange bo khlaiwi manna. Nwng mayung tang sidi. Nwng mayung sidi. Nwng khe ba simba twi sidi. Mane abo hai khe bo musugo exchange bo khlaiwi man, bini thani rights tongo. Authority tongo. Mane full of freedom. Hallelujah. Hakhe chwng bini muchung twi tongthung. Hallelujah. Phiya ba a tongthini o saboni mung lobjakna nangnai, saboni mung borom rwjakna nangnai. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham. Are bwkha. Bwkha. Matter khlai. Hallelujah. Praise the Lord. O dwk dwk tangwi nwng. Tangwi wngwi tongo bo dwk dwk. Bwkha biyang yagra debra? Debra. Debra. Ei, thik ase de. Debra yagra kainwi tongo. Kainwi. Bwkha biyang bisingo. Ani biyang, yang borok sogwi. Debra. Debra. Yang simi tongo. Bwkha kaisa no. Hallelujah. Obo tamo pam rwo. Pam rwo. Dwk, dwk, dwk. Edo mana? Normal ko bwswk 72 times. Abo hai le 72 times. Hallelujah. Omo kaisa pam rwkha khe tamo thang sir kwbangma tongo. Yang bo thango, yang bo thango, yang bo thango, yang bo thango, bebak thango. O pam rwkha khe thwi bebak ta khlai, circulate khlai rw ta. Circulation. Bebak jaga o. Okay? Hwnkhe o dwk, dwk, dwk wngwi tongmano tamo khlai, a thwi bebak jaga circulation khlaio, tei nini joto nerve system, joto nini yak, yakung rok kaham khe cholio. Hallelujah. Buji to? Buji. Hwnkhe main chini center bobo omo. Omo, omo. Hallelujah. Even chwng era babo tamno hwnkha khe nini bwkhani duglamno phiyogwi rwdi hinwi sao. Tongmung phiyogwi rwkhe aro sab tong phainai, aro malik, malik phai tong phainai. Je jaga malik tongo, hallelujah, a jaga tam tong? Protection tongo. Aro tam tong kha khe katimung tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Je nogo malik kwrwi, a nokni kunu, mane kunu tei aro mwchangmung kwrwi. Hallelujah. Omo chwng phaikha khe no bai khe nuk phaio na. Reason tamo khe omono hunai tongo, omono pharnai tongo, omono decoration khlai tongnai tongo, sap sutra khlainai malik tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Hakhe o bwkhani malik sabo? Kaitor. Malik simi no nok no naikolo. Hallelujah. Nini nogo beraina phaina a nogo no naikolo ba? Hallelujah. Soitan nini no sajokna bagwi phaiya. Bo dongso khlaina bagwi se phaio. Bo khokna bagwi se phaio. Bo bwtharna bagwi se phaio. Hallelujah. So Kaitor khe tangwi phai, nono sajokna bagwi, nono naikolna bagwi, nono twi dulna bagwi, bebak jora yapri kwplai khe sernani bagwi. Aboni bagwi malik bai malik ya pherlaio. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu Khristo malik da naki ba muni? Malik, malik. Malik. A malik ni bagwi no bini borok rokno tamo rwna nang, borokni bagwi tamo khlaina nang, bo srai srai sai mano. Aboni bagwi srai srai sai manma bagwi bo kwchang mano, bo kwchango wngliya. A buja phuru sawi tongo, haiphano bo thaisa wngliya. A cross saka kanda bujagwi tongo, a thwi kosogwi tongo, a bahan kwraijak srai srai thwi kosokjak. Saya diba? Sao, haiphano mera jemon rathano kwlangjak phuru thaisa phano kok saya wngmani hai Jisu Khristo mungsa phano wngliya. Tangwi bini borok rok, okay, bini borok rok a tektoni ongkhornani nango, a sumsokni ongkhorna nango, a khajakni tikhlai kwphaijakna nango, khengwi kwphaijakna nango. Abo possible buphuru hwnkhe Jisu Khristo a cross o kanta bujakma bisingtwi simino. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hwnkhe tabuk a wngmung rok already wngwi thangkha. A sumsok bo already swkakjak kha, a kaham bo chini thani already mane jotoni bagwi no ready khlai rwjak kha. Hallelujah. Kailai pandao mamui je songjakmani jotoni bagwi songjak le. Khe moi recently no kailai panda paikha. Abo baksa no chariya rok hinya nang le. A songjakmani abo saboni bagwi? Bebakni bagwi no. Mane jara a khopjaknai invitation khopjaknai rokni bagwi. Ate Jisu Khristo phaimani saboni bagwi? Joto swngcharni borok rokni bagwi. Hwnkhe invitation saboni bagwi? Joto borok. Joto borok bagwi. Aro wansa hwnwi bo kwrwi, Tiprasa hwnwi bo kwrwi, Punjabi hwnwi bo kwrwi, ayang tamnai, Tamil hwnwi bo kwrwi. Nwng joto jatini bagwi no, joto borokni bagwi no a invitation. A invitation tam tong? Phiyokjakmung tongo. Hallelujah. A invitation tam tong? Katimung tongo, kwthar tongo, kaham tongo, mwthangsakmung tongo. Bebak. Jemon kailai pandao invitation tam tam manna swng thangkhe chakri tongo, budok tongo, ma hai tai tongo. Eto mana wakhan tongo, tokhan tongo, obo hai khe kwbangma items tongmani hai Jisu Khristo ni a invitation no nini thani o je sokphaimani invitation Jisu Khristo ni bisingtwi aro tamo tongkha khe everything nwng tamo nang nini life o a bebak available. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So aboni bagwi no chwng Tomo na invitation accept khe se khlaiya. Hwnkhe abo a je chini bagwi tiyar khe tongmani, abo chwng chini baithangni khlai nai ya mano. A kailai panda aswk sogwiya, ang mano masa khamu. A ani bagwi aswk tiyar khlaijak tongmani, aswk thaiphano kha chamung nungmung bebak arrangement, abono ang ani baithangni khlai nai ya man khamu. Manya. So Jisu Khristo tabuk jotoni bagwi allow khlai rwkha, lama khulugwi rwkha, duglam phiyogwi rwkha, tabuk hamnai, bo mannai, yachagwi nanai, bo ma chanai. Hallelujah. Je ready khlaijak bebakno bini nai ble? Yes or no? Yes. Yes. Hallelujah. Kaitor kaham. So aboni bagwi no o bwkha matter khlaio. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi nok, nukhungo malik no tongnani nango. Nukhungo sab tongna nang? Malik. Khali nukhungo malik tongna nang. Nukhungo malik tongna nang. Amen. Khoroksa bwrwini chwng thangnai o swng laikha. Tini bo haino pori lai phiro. Bini bwkha boma hai. Mark chapter 12, verse 41. Mark 12 ni 41. Poridi khoroksa. Mark chapter 12, verse 41. Poridi. Jisu nokharni rang tonjaknai jabarni bwskango aswk twtwi borok rang rwui tongmano naharwi tongmani. Aswk gwnangrok rang kwbangma rwui tongo. Aphuru bigra rang rijak khoroksa phaiwi lepnwi rwphaikha. Abo puisa lepnwi bai baksa. Hakhe Jisu sagirokno kwrwngsa khe ringwi hai hwnwi sakha, Ang norokno o kok sao, o bigra rang rijak se bebakni slai rang tonjaknai jabao rang rwsukha. Buini kwbangmani se mukiswk hai rwo. O rang rijak le Truly I say to you, this poor widow has put in more than all Rangrijwkni thani rang kwbang maya. Contributing to the box. Khoknwi hinwi mano, leknwi hwnkhe 1 taka, 1 taka, 2 taka. Tei kwbangma a jagao yapharnai tongo. Borokni crores and crores, lakhs and lakhs. Aroni se hajar kaisa, 2000, 3000 yaphar phaikha. Amount naina thangkhe samani kwbang. A borok rokni kwbang. But rwthwini o sabo kwbang rwkha hwnwi chwng naina thangkhe samani khe rangrijwk. Rangrijwk. Tamni hwnba bini le je tongmani se bebak no bo ri rwkha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hakhe Jisu sabono hamjakha oro? Saboni kokno ma sakha oro Jisu? Rangrijwk. Tangwi je tongmani bebak no bo yapharkha aboni bagwi. Hallelujah. O bwkha belai kheno space nai nai chikon sano, haiphano kwbangma sabo oro. Hallelujah. Nini submission duglam je phiyogwi rwmani abo saboni bagwi? Aro 100% Jisuni bagwi da? Na khe ba 50% Jisu, 50% swngchar. 50% Jisu, 50% rang. 50% Jisu, 50% tei kubun. Abo hai rok ta nini tong. Hallelujah. Rangrijwkni kok Jisu tangwi sakha hwnkhe 100%. Bini thani je tongmani bebakno lelo. Bwkha matter khlai. Nini o bwkhano bo nwng je duglam phiyogwi to rwkha, riya bo haya. Phiyaba a duglam phiyogwi je bisingo space tongmani, abo bebak saboni bagwi? Abo Jisuni bagwi da? Check khlai nai. Hallelujah. Praise the Lord. Tini kwbangma jwngjalni kok borok sao. Bemarni kokno salaio, nukhungni problemni kokno salaio, kwbangma samung chayani kokno bo salaio, wngliya abo hai kwbangma kokrokno salaio, phiyaba elembago swijak tongo, submit hinwi sao, bebak hinwi sao, fully Jisuni thani yaphar sukna nangnai hinwi sao. Hallelujah. Hallelujah. Tobongno a yapharmung kwrwi hwnkhe aro bera rwjakya hinwi sao. James chapter 4, verse 7. Submit to the Lord. Hallelujah. Bela somar de. Same, sir. Karon. Hallelujah. Hallelujah. Oh, kwchar ma sana? Oh, ji. Mari to nukha. Iku mari. Iya, betul. Box bisingo thangno na. Hallelujah. Jephru bo box bisingo pasajak. Okay? Bo jephru Kaitor thani fully submit khlaio. Abo o mari no nukha. Omo chai khona khe rwjak da? Ei abo hai khe bera rwi rwjago. Hallelujah. Yeah. Mane tamo fully protection bisingo bo. Omo tabuk tamo, omo to bera torjak ya ro, omo hai pura bera rwna. Hakhe tamo Soitan bini thana naio, thang khe kwchai thango o jaga o. Ai bo habis bai bai, oro phaio kwchai thango. Oro phaio kwchai thango, yang tini naima bo, yang tini bo kwchao. Yang tini naima yang tini bo kwchao. Yang tini naima yang tini, ai bo bisingo habwi se manya. Nwng bo habwi se manya hwnkhe tar bini samung tamo? Aroni kharnani le. Bo aro bono tei bini thani joi singwi manya hwnkhe. Hallelujah. James chapter 4 verse 7 o kok sao, nwng yaphar suk de Kaitorno, nwng khorok bom de bini thani o fully 100% khlai de. Soitan no kebeng di hinwi sao. Hai ni swi rok le, hakhe bo tamo sarani? Kharnai. Pore labo Soitan no. Hakhe bo kharnai. Kwbang borok Soitan no kebengna bagwi cross rok tongwi khalaio. Cross. Ar seng pana hai hino tongni. Hai phano Soitan kebengwi manya. Soitan seng bai rajak ya. Bo phala no. Okay? Nwng hai haino building nogo tongnai ya Soitan. Nokha level o tongo. Bini bo standard tongo le. Hallelujah. Nwng abo seng bai phano twi tongdi. Hai phano nwng bono beserwi manya. Nwng bo borok uansuk laio. Hallelujah. Baksa baksa khe khalai Bible twi rok. Bini oro kwswk kwrwi ang si phato. Bwkha bisi. Kotor to nai ni check khai joto ri tongbai bo kotor. O Kaitorni kok kwthang no. Hallelujah. Oro phan tongo kwrwi hwnmani ya. Ba tongno o kok bisingo kwrwi khe phunukma kwrwi bolong tola khe pura siri phano bisna tola siri rijani bono samung la. Kok no sika. Tamo na o bwkhano pura duglam kaham khe phiyogwi 100% Jisuno jaga khlai rwna nangnai. Yes. 100% submission nangnai. Aphuru nwng tei seng bo twina nangya. Mungsa swk, khe phungna bo nangya na. Tamo na? Siring, siring khe siring tongnai nangnai. Hallelujah. Hallelujah. Soitan hai khe bo bai chwng bo phai rw kha bo bo, thani ma rw le. Tang, tang khu khu. Tang le bera jaga jaga o. Hallelujah. Nini, nwng Kaitorno fully yaphari rwmani, abo Soitanno bera ri rwmani se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nini kwbangma borok fully yaphari yaui tei kubun samung bumungno khlaina laio. Thuma siri siri rok twi tukuui Kaitor kwtharni phungna laio ta. Kaitor acting naya. Nwng kiro suya phano kai kunu problem kwrwi. Omo bo thik tongo khe. Hallelujah. Praise the Lord. Chwng society o tamo nukjak ba, kisa kaham khe style khaijak, dress kisa kaham khe chumjak, kaga chair bo kaham ma tiro. Haida, haida, haida. Ha, waisa pant kanjak ko kisi ka bo, dothra ko oro phaimani. Mani paina hani rang kwbangma twijak no girja rok ni bagwi. Abo se sitok liya, a showroom ni mani. Phaina norok ni sok. Mane dress kwrwi, value kwrwi. O society ni tongmung bahai hwnkha khe nini mwkhang, nini dress, abo nugwi se nono tamo khlainai, priority rwnai, nono respect rwnai, borom rwnai. But Kaitor abo haiya, nini dress to tong kwrwi, doesn't matter. Tamo matter khlai hwnkha khe, o jaga o fully nwng Jisuno jaga khlai rwjak, abo se matter khlaio. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hakhe tamo hwnkha khe, bebak jorao nwng khom khom. Dress bai ya, Khristo tongmani bagwi. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Chwng ya borok kwbangma ya, soi jora thango. Jolaya market kotorma. Haiphano confidence ge borok Khristo o se. Yes. Borok bo leta panano. Dara yang kisa kwlwi kani sa ojo. Tamba, ani sar rok se pasai da jito koi. Hallelujah. Sari. Tamo sajak joni no sari kini mapur ke bobo. Yang yang nasi de rwkha. Abo sama. Hallelujah. Praise the Lord. Nini confidence sob somoi Jisu khlai di. Hallelujah. Borok sable ang PhD khlaijak, ang doctorate degree najak, ang scientist. It's okay. Abono ang borom rwnai, wng di. Jotono ba rwnai. But abo bai nwng proud ta phunuk di. Hallelujah. Abo swngcharni qualification. But Khristo twi je nwng je position o sok phaimani, abo chuknoha bai swngchar bai bebak jaga no valid. Yes. Obo kwthang tongphuru bo valid, thwimani yagulo bo valid. Yes. Hallelujah. Yes. Nini je driving license tongmani aro date rijak tong nai di. Up to amo swk jora nai. Salsa pai thanai jak. Hai na ble? Nini boyos le? Pai thanai. Salsa pai thanai. But Khristo twi nwng je sinimung manmani, nwng je position o sok paimani, abo paiya jak. Abo eternal validity. Amen. Amen. Hallelujah. Kaitor kaham. Kaitor. Kaitor. Belai kaham. Bujisu. Randi. Hai normal borok ya. Normal borok tamba nukhung ako bebak thik tongo. Bini khe tamo joggo kwrwi society o. Tabuk phano se kunu respect kwrwi da bole randi borok rok ni bagwi. Eda, hai kok sa phano ma salai da bole randi ni nogo phan kwrwi ni siwoi, punjua sudu se, pun rok sudu se, sundar sundar bera swkagwi ri hwnwi sa. Hai da? Abo nwng town amchai rok nukula, chwng to kami bising bising thangma ba. Bwsai kwrwi nogo chwla bwsa kwrwi aboni nok thangwi nugwi khe khairok susu ma tongo. A chwng je thang thangmani aro norok twlangwi tongya. O nok aswk kaham abo haya. Belai kisi kisi aswk kwchangma o nobar si si phabwi tongo. Okay. A jaga borok khusi tongthok laijak, khabrok laijak. Abo haya tongthokya, tongthogwi tongo borok. Hallelujah. Phiya ba practical nai thangkha belai khairok susu. Je nukhungo chwla bwsa kwrwi khe a nok rok sitra mitra wngjak, kaham khe khaui rwnai kwrwi. Abo hai weak hwnwi sima bagwi pun rok bai sai mano, oro ano rifriknai kwrwi, Oro ano kebo khorang kotor khe kok sanai kwrwi. So bobo thangwi thangwi tamo khlai, a jaga thangwi thuyo, thute thute swndaro, swndar swndar berao kago. Mane ang tamo sana nai tong, nwng jephru weak hwnwi sai mano, jotono phaida nao. Hai da haya? Nwng jephru weak hwnwi sai mano, jotono phaida nao. Abo school rogo nukjago, college rogo. Hai da basa tongo, bini kunu aswk reaction kwrwi. Thangkha, porikha, hai asugwi tongkha. Mane hai weak, bini kunu amswk activities kwrwi. Abo hai, amo hai student, amo hai borokno tamo khlai, hana pina khlainai bangmani. Joto jokes bo bini thani khlainai, joto tamni chengra, yasek khusek. Saimi abo norok abo hai khe weak wngwi college school rogo manjagwi phaikha. Hai wngkha na, weak hinwi saimano tamo khlaiba, khlai sai khe chwng hana pina khlai laio, borok hwnjaknai rok. Hino normally borok weak wngma bai se amswk khe torture khlaijago, amswk khe hana pina khlaijago. Nwng Jisu kwrwi life, abo bwswk khe soitan nono hana pina khlaino. Hai da? Nono kebel hwnwi nukma bai se o borok rok nini buiyabo nini dol hwnjaknai, nini nokni borok hwnjaknai, nini takhuk bukhuk hwnjaknai, bo se nono sak nangya hana pina khlaio. Tabuk soitan no nono bwtharna se target. Nono Jisu kwrwi nugwi bo bomo hai khlaino. Kwchangwi kwlago. Jangri phai bo nono. Hai nini kebo se kwrwi. Buksa jaga malik se kwrwi. Jangri ni phaio. Hallelujah, hallelujah. Kaitor kaham, Kaitor kaham. Jephru Jisu Khristo tongo, nini confident level juda. Hallelujah. Nini mwchangmani juda wngwi thangpaio. Nini naithokmani juda wngwi thangpaio. Abo bwsa kuphur hwnwi naithokmani samani ya. Kosom akra wngdi. Hai phano naithokma juda. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tini kwbang borok colour o borokno judge khlai. Mwthak di abono, mwthak si. Hai kheno se tamni sa. Kasom snamkha, kuphur snamkha, sab snam. Kaitor. Nwng kosom se sidaljak. Ha? Kosom kwrwi le borok. Hangla hai pan kata pakra bo. Nwng se sidaljak sadi. Nwng se sidaljak. Sidaljak o. Kaitor jolijak. Ta sitrajak. Tabuk si. Nwng sitrajak kosom pakra. Phano abo nwng sitrajak means tamo? Nwng Kaitor no naslejak, nwng Kaitor ni against. Kaitor ni opposition o tongnai rok kebo pasigla. O paino sala Kaitor kebo. Kebo solai da mano Kaitor no. Hallelujah. Tini bujiya bono borok simiya. Langmani. I guess phaidi bai seno. Abo pura LED screen saban tebo kwchwng abo hai screen o phunukjagano. Luku bwskango nwng tamo salai phunukha. Aphuru se. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Sitra hwnwi sanani chini rights kwrwi. Borokno, borokno sitra hwnwi sanani, sitra hwnwi sanani ani odhikar kwrwi. Ani odhikar kwrwi. Kaitor da. Kaitor. Nwng tang sitra hwnwi sasa borokno. Hamya, sitra, chukya hwnwi sanani chini rights kwrwi, odhikar kwrwi. Nwng Kaitor diba? Nwng bo Kaitor ya, ang Kaitor ya, hwnkhe chini keboni odhikar kwrwi. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sari Kaitor ano belai hamjago. Mane kibiya. Mane yakarya. Sari bwkha matter khlai. O bwkhao. Jisu se malik. Jisu se malik. Amen. Amen. Elambago swijak tongo. Oro jephru Jisu Khristo malik wng phaio, yarwng hamjak thinio nwng kuthuk khe suri mano hinwi sao. Yes, yes, yes. Amen. Amen. Ang kwbangma jorao sasao. Kuai rokni example na. Hai da? Why chwng normally borok kailai? Boundary o kai. Reason tamo sala? Ari jate ta kuwa thung. Haida haiya. Tei kubun buphang kotor chwng tangwi kaiya ba? Kwbang buphang tongo, yarung surwi ha porwi khibiwo. Tongya da bai buphang? Waisa phano kwrwi khwnaka kuwai narika kaimani bai ha porwi thangkha hinwi? No. Tangwi hwnba bini yarung kwbang ha kwcharwi tono. Kuwai kaijak o aro, oro hakhor khorani khormale aro ta manjak. Kuwai yarung. Kuwai yarung. Same, jephru Khristo malik wngo, yarung hamjak thani o aswk khe kolok wngwi thango bini. Bebak jora o no hamjagwi mano. Amen. Amen. Hallelujah. Ela babo tam sa. Hamjakmungno bebak kerongno tei khe dumsawi tongo hinwi sao. Amen. Amen. Hamjakmung tongkhe nwng kode khokno ba. Hamjakmung tongkhe nwng bwde bwtharno ba. Hamjakmung tongkhe nwng kebra hamya sade sano ba. Keba hamjakmung tongkhe bebak fulfill wngwi thang le. Ang mane Jisu bo sao. Hamjakmung tongkhe bebak no tamwi tha sungsajak. Abo se yaphang. Amen. Chwng 10ta agana tamo nukba, borok ta bwthardi, sikok ta wngdi. Abo hairok sijak lana, tongmung sitra ta tongdi. Nwng hamjagwi tongmung khe, nwng tei khoroksa rape da khlaino? Khlaino? Khoroksa bwrwi hamjaknai, nwng a hamjakmungo tong hwnkha khe, a Kaitorni against abo samung nwng kwrwi khlaino? No. Hamjakmung bai khlaio. Nwng tongmung soi hamjakmung si khe, o bukcha tongnai, haiphano samung sitra khlaila. Hallelujah. Tini kwma bohokni bagwi hinwi salaio. Bohok rangwi khibinai nwng tongmung hamjakmung sai hwnkha khe. Hallelujah. Hai o khwi hwnwi bang tamo samung sitra khlainai bo. Ani bwsa masa wng tongkha, nang thwi thang thung bo. Tamo nwng samung sitra khlainai ba? Ai nini bwsa thwi thango mane no, a Kaitor se bini abo, aboni responsibility de. Nini tam responsibility ba? Ai nini samung sitra bai tong masa wng tongkha. Kaitor saboni arrange khlainai. Hallelujah. Praise the Lord. Tongthok jaga. Yes. Praise the Lord. KFDE ni sao. Ela baba. Ai na ble? Yes or no? Yes. Saboni bagwi chwng yaphango nugo, bwsa kwbangma nugo. Ela? So, a RD hinwi samani Kaitor ni main meaning tamo, nwng ta uanadi. Ang nono je samani abo just fulfill khlai thangdi, tei bad baki tamo khe manage wngnai abo ani responsibility. A kokno kwbang samung manwi tong saima tabuk, specially thuruk bosongo chwng nukjago. Bongnogo chakri bukri kun kwrwi haphar bwsa 10 jona, 12 jona. Bai phala RD hwnmano borok manwi tongo. Abo bagwi bong nukhungo naidi, khoroksa bo thwibo thangya, bemar khlai kok kok bo khlai tongya. Pura kwrak kwrak samung baino manbai mani. Ang tei o example nahar khe borok bo haino khakjak le khakjakya. Borok bo a bosongo khopjakmani. Hallelujah. Just swmai o simi se khopjakya. Swmai o khopjaknai sabo Isaac ni bosong. Isaac. Eba Ismael tei ongkhormani abo swmai o khopjakliya aswk simi se. Okay, a jora o khopjakliya, phiya tabuk khopjak kha. Bahai khe Jisu Khristo ni bisingtwi. Borok bo tongmani Jisu ni asa khe borok ni bagwi ba a swmai tongo. A kwtal swmai, a mwthangjakmani swmai. Amen. Amen. Kwcham swmai o borok kwrwi kha, but kwtal swmai o twma thuruk, twma wanjwi, twma Tiprasa, twma Gentiles, twma Jews, jotono khopjak borok. O kwtal swmai o sabo matter khlai khe Jisu Khristo. Amen. Amen. Hallelujah. Tongthokjak da? Sorry, ang belai talikha kaham. Khristo Jisuno ani Subrai khlai manma bagwi. Amen. Khuluk laiya se. Luke chapter 6 verse 45. Luke chapter 6 verse 45. Borok kaham, bwkhao kaham chugui tongmani aroni kaham tikhlaio. Luke chapter 6, verse 45. Pori bini tuisa. The good person out of the good treasure of his heart produce good, and the evil person out of his evil treasures produce evil. Borok hamya khe hamya chumano tikhlai. Borok kahamrok tamo chu? A kaham sabo? Jisu. A kaham sabo? Jisu se kaham tore tong. Nini bagwi kebo tini sing jora bono bujakha? Sabo bujakha? Sabo thwikha? Sabo thwi kosok rwkha? Sabo bahan swkang rwkha? Hallelujah. So, a Jisu no nwng chudo chukha? O bwkhao chujak da? Yes. Tamo kaham se chujak wngkha nini tamo ongkhornai? A bokorong gwnang chujak kele? Bokorong gwnang. A bokorong gwnang ongkhornai ta? Bokorong gwnang sinna bo norok. Nukjago nukjakya bo. Onek smart bo. A Eve ni jora bo nukjak phaiya. Nukjak bla Eve tamo nukba chibuk nugo. Bo no nukjak. Besara chibuk khe ba mali ma tongkha na tabuk. Yathek gwnang chibuk. Se nukhungo walai chulai kaklai kwlai khe se a borokno nuhoro. A karwi kwlangnai, hai khe ba a walai ri kwlangnai, a dongso khlai kwlangnai. Bono hwnkha khe nukya. Visible se hwnkhe bo nukya ble. A somoi no dino. Hwnkhe somoi no nugwi tongo ba. Kebo somoi ni bisingo habwi je dungrugwi tongwi thangnai, abo khe kharwi thang paikha. Hwnkhe ang tabuk sabono nuknai? Somoi no. Kebo somoi chaya ta tong? Kwrwi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tong tong kebo khulumna kwlaikha? Kwlaikha. Kwlaikha kebo phano? Kwlaikha. Joliya khulum kwlainai no? Joliya. Pereng pereng khe bono somoi masa tongo ba, rokni joli dere khabai si bono. Joliya na? Bisna kwlai khe tamo hai, joli ba pogwi thango, maya kwbang wngwi thangya da? Yes or no? Nini joli mani borok phano wngdi. Bo tomo sori hamya wngwi bisma kwlai thangkhe, bisna kwlai khe tamo wng? Nini maya kwbang wngwi thango. Bono naikolok lai. Ang bagwi na abo hai bipod jora wngkha khe kwcham walaijak jora phano, mane kwbang jora romwi walai laijak. Kwtharya kok salaiya. Hai phano chwng tamo khailai thanglaio. Chubai laio. Hai da haiya? Hakhe chwng oro tamo buji phai? Chini, okay, chini main jolima hwnkha khe borok ni thani o ya. O a character se. A tongmung sitra ano se. Hallelujah. Je borok kulum kwlai ang bono joliya, joli kha kulum jolinai. Ada, nini nokni borok cancer kwlai kha, cancer manujak. Nwng bono to jolinai ya cancer no jolinai? Bono jolinai? Cancer no. Ang bono joliya diba? Sabo jolinai? Cancer no. The main dusman sabo? A cancer. A cancer no rwnai a soitan. A borok bai nini kunu dusmani khe kwrwi. A borok no nwng tangwi joli khe mungsa se abo hai kok buji laya, abo hai phano kaka buji raya khlai phola hamya sang joli ble. A borok bai tang kunu lenden kwrwi. Hallelujah. Tini Jisu Khristo cross o kanda bujak phuru borok rok Jisu no kesen hwnlai. Jisu Khristo aro kesen phunuknani bagwi bo kanda bujak ya. Bo a jaga o soitan no se mesenwi tongo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tangwi hwnba soitan borok no bo jaga twlang kha, sumsok khlai bwtharna jaga twlang kha. Yes or no? Yes. Ni dai ni? Kita thwinani jaga twlang kha, thwina nangnai ble. Hallelujah. Ta Bishnu romni borok bwtharwi manjak kha. Borok bwtharwi manjaknai rok tamo khlai? Ma rwna ble rwya sak jora a case khalas wngwi no. A case ba rwpai no. Bo rwjakya phano case gurui akui phano khoroksa swkle rwjakna nangnai a case no twiwi. Khoroksa no sasti mana nangnai hai na ble chaya tongkhe, haphano sasti tamo mana nangnai ang chayani bodla. Same, Jisu Khristo je cross o kanta bujakmani, nwng thwinani jaga tongmani. Bo tamo khlai kha abono convert khlai twlangwi bo thwikha. Bini sakao twlangkha. Nwng je thwina nangmano, bo thwikha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Abo bai tamo thangkha je thwimung hwnmani chini aroni nori paijak. A case agini pai thangkha. Je case thwimungno twi borok kirjagwi tonglai, a thwimungni case already khalas se Jisu Khristo cross o kanta bujakmani bai. Colossians chapter 2 verse 20. Hai na ble? Porila to. Colossians chapter 2 verse 20. Kolosai. Chapter 2, verse 20. Norok Khristo bai baksa thwikha. Norok Khristo bai thwikha. O thwinai jani sa. Thwikha. Thwinai jani sa. Tamni sa, thwikha. Right to. Norok Khristo bai baksa. Thwikha. Tamo? Kaham khe khna di. Ang tei swngphinai. Hallelujah. Norok Khristo bai baksa tamo? Thwikha. Thwikha. Thwinai jani sa. Thwikha. Tamni sa? Thwikha. Thwikha. Tamni sa? Thwikha. Thwikha. Already chwng je thwina nangmani, a thwimung thwipaikha. Hallelujah. Hallelujah. Sadi ani je thwina nangmani thwimung, ang thwipaikha. Ang thwipaikha. Jisu thwiphuru. Jisu thwiphuru. Ang aro khopjakha. Ang aro khopjakha. Hallelujah. Hallelujah. Sarai sarai da. Bai porila. Kolosai 2 ni 20. Norok Khristo bai baksa thwikha. Thwinai to di saya norok. Thwikha. Thwikha bai tamo? Paikha. Oi, bidan din nara to thwikha. Thwikha. To tongkho. Thwikha. Thwikha mane tamo? Thwikha. Kwrwi kha ble, bidan bin nara thwi thanglaio. Thwikha. Ang tabuk naituk phano mana mani de nanano? Thwi thangkha. Hallelujah. A dini case khlaimani case khalas wngwi thangkha. Nwng a case no naituk phano ma manno bwtai. Akhe pari jakha case no. Case close. Nini case tam tongmani. Case close. Ma thwisinai, amo hai jaga nwng tongmani. A case no Jisu Khristo phai tam khlaikha. A thwimungno bini saka naka case no close khai kwlangwi thangkha. Bo thwikha, aro chwng khopjakha, case aro dismiss khaikha. Teisa pori phidi hai hai. If with Christ you died to the elemental spirits of the world. Mwtai hamya, o swngcharni hamya, swngcharni tekto, swngcharni majra, aroni nwng phiyokjakha. Khristo Jisu bai baksa nwng thwikha ba, nini thani o tabuk mungsa phano a majra rwjaknai nokhor tei kwrwi kha. Hallelujah. Praise the Lord. Kumui je case paijakno, haino hai abo khlai sasti rwya mano. Manya. Paisa kha case no tei tamo khaina bagwi close khlai rwjakha. Hallelujah. Sister Resmi, bank account already close khai rwjak, open khai ma phano abono. Maya le, a borok kwrwi kha, thwi kha, pai kha, close. A mungwi mungwi no open khlai man phino. Maya. Ama rwngkha, bidan photo ma rwngkha le. A borok se kwrwi no bagwi open khai phino tai. Je sumsok hwnmani je thwimung hwnmani, a thwimungno se norwi khibi kha hino. Nini kwrwi kha ble bo? Hallelujah. Ta borok tani thwinai ba? Tabuk borok sumsokni bagwi thwiya. Jisuno yachakya aboni bagwi thwinai. Hallelujah. Praise the Lord. Tini kwbangma borok sumsokni bagwi thwinani kirijagwi tonglai. No, nwng tini tangwi thwinai hwnkha khe nwng je lama Kaitor khlai rwmani a lama o kwrwi, aboni bagwi se nwng thwinai. Thwinai. Yes or no? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Train 5ta o tongmani. Borok thangna bagwi, Delhi thangna bagwi. Hwnkhe ang Delhi tangwi sogwi ya nai ba? Tongmung ang 5ta ni swkang train station sogwi ya, ang Delhi sogwi ya nai ble. Hai da ya? Abo se 6ta thangwi bachai rio. Train station o Delhi thangna hinwi. So sogwi do? Sogwi ya. Jora tongsani ang station o sogwi da nangnai. Hai khe ang Delhi o thangna bagwi train o kai mannai. Jora tongsani Khristo no yachak kha receive khlai kha mane no safe. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ang train station o already sogwijak 5ta ni salai swkang. Sabo ano Delhi train khlai mannai ba? Ha? Ang already kajak train o 5ta ni salai swkang thangwi. Sabo ano kasui mannai sala? Kebo kasui de manno? Ang already train o kajak. Kebo je kajak ya rok le, je sogwi ya rok le, bo Delhi se sogwi no? Bini bung khungta nulo nwng aro? Nukya. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu no ani a lama him paisi tini se je kothoma kaham sayo. Kumo bono excuse go. Thwikha khe na bwrwichwk ni hwn. Hai bana, aswk kwma khe sao. Thwikha khe ama thwikha khe mani buma no bung khana him jaya bo. Hai bana, buma no bo aswk na hau no na muchung jakya. Buphano ma chuknohao nukna muchungjakya. Bini bongsoni borokno bo chuknohao nukna muchungjakya. Amo thigra sikla abo bongso. Srai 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 lani. Oro nono dormo khlai bai hini bo Kaitor ringya. Ha? Mungsa se tamnai poja hor bai hini bo ringya. Nwng chaya khlai only kosto mankha ba, tabuk kwlai sai o lama simi soklai simi. Haini lana, Adamni simi koi hajar bosor, borok mungsa kosto mankha ble, mada mankha manya. Mankha. Mankha ble, a kosto ni bagwi no, sumsok ni bagwi no, tini bwswk se kosto mankha borok mungsa rok, Kaitor nukya diba bo? A nukmani bagwi no, chwngno kunu phano khlai rwliya. Rwliya. Chwng jora jora o tamnai nok rogo thangkha, ba town o tongwi nok phan sokya bo hai. Nogo ama special tongo jotoni no, hai rok na. Boman samung khlaio. Ka kosto no chwng nugwi tongo na. Ni chwng tam khlai, ni dina aswk sidi. Ang swngchar hai rok ni koi silai bwla na. Yes or no? Yes. Hingke a swngchar ni chwng tam khlai, bokong khaya hino. Nela kasukjak, bebak ready khlai tam khlai se ready. Chalani simi. Hai khlai ya ble, Kaitor bo chwngno kosto nukha, saimano bo chwng kosto o. Aboni bagwi joto kosto no tam khlai kha, kwlai sakha Jisu Khristo twi pairi rwkha, bebak ready khlai khumung khlaiwi yaphari rwkha hi nasi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O Christianity hwnmani, o Khristo bai kwrwngwi borok kwtal wngmani, omoni separa simple tei kwrwi. Hallelujah. Kuno rules and regulation kwrwi. Kaitor o kuno rules and regulation kwrwi. Tamo hwnkha khe accept khlaiwi, yachagwi, khusi khe tongna simi se. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O jaga rules and regulation tongo, je jaga dormo tongo aro. Haino ble ma pusi rok ni ma pusi laio. Ma rangthar rok ni ma rangthar laio. Hai da, kwbangma a jaga rules and regulation tongo. Je jaga dormo. Phiya je jaga halo, aro kono problem kwrwi. Amen. Haya, haya. Kaitor kaham. Ani bwsa kwrwi. Ang tabuk boyano adopt khlaina sinai. Tamo aro kwbangma procedure tongla da. Tongla da, khata kolom phainai, sakhi tongnai, a ko tongnai, aro sugla ain kanun ba. Ani jinis bwsa khe ba, baul ba, ei, anytime ang bono bagwi toni mano, hai khe toni mano, kwbangwi toni mano, halo obo, oro kunu kebo ano bada rw khaini kwrwi. Ani nijini property. Yes or no? Yes. O kumi bini bwsano, ei, nijini, ini bagwi kari dong thangmano. Nwng kunu sai mano, ei, nwng ta khora kotor bwsa, nwng. Nwng sura sura sa khai. Bo bini bwsa bini icha, bo jesmani khlai mano. Hallelujah. Tabo bini chwrai bahai oro tong tei, "O babu." Hini hini ma bo, bini rights tong le. Oro tong tei bo babu ni tong babu ya ba haya le. Bini rights tong bo oro khe pura tei naising bo babu ni bo nungwi mano. Ang pura ang giri tai. Bini babu bini icha. Obono hwno halo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Buini no nijini khlaiya thangkhe se a ain sok paio. Nijini no a tei kuno ain kwrwi. Yes. Hallelujah. A Kaitor bo nono buini khlaina muchungjakya nijini. Nwng kwmai thangmani Jisu Khristo tei naitugwi twi phaikha nono. Hallelujah. Praise the Lord. Mera 100 tani bisingo masa kwmai thangkha. Hai ni phwrwngna bwle lama bo. Kwmai thangno tamo khlaikha? Rwrwi ri hwnwi sa. Thangwi naitugwi hwnwi sa. Jisu Khristo chuknohao tongwi norok kha kiphil sidi. Hingkhe naitugwi sabo chwngno. Bo niji phaikha. Bo niji naituk phaikha. Bo niji nini sumsokno rujukha. Bo niji bebak samung kaham khlaikha. Nono Kaitor bai chajak tongma bagwi gana khlai hai hai halok manjui rwphikha. Tei bwswk simple naiba. Hallelujah. Aswk simple, aswk kwlaisa. Obo suru nwng tukjagwi tongo hwnkhe, that's your problem, abo Kaitorni problem ya. Abo nini se problem. Kaitor kaham. Tongthokjak da? Yes. Yes. Tongthokjak de? Yes. Tamni sa, bwkha kaham rok hwnkhe, kaham tongmano, mane ham, kaham chujak rok kaham no tikhlaio, hamya chujak rok Khristo tongo hwnkhe nwng bini thani kaham nuknai. Yes. Hallelujah. Yes. Bini thani nwng hamjakmung nuknai. Yes. Bini thani nwng khairokmung nuknai. Yes. A bokhorokno chujak rok hwnkha khe abo nwng bini tongmung nukjagwi painai. Bokhorokno chujak, Jisuno chujak. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tongthokjak da? Yes. Matthew chapter 5, verse 8. Mathai chapter 5, verse 8. Kha kuphurrok borok hamsajak. Kha kuphurrok borok hamsajak. Tamni sa? Tei se pore di. Borok Kaitorno nuknai. Borok Kaitorno. Hallelujah. Tamni sa kha kuphurrok. Bokhorok tam tong, kwchwng no ba kuphur. Mwnak le, o horo no nuk. Koidin siya ri nuk horo no. Ang to horo no kiphilma ba. Bisrung ba tasi dona. Blessed are the pure in heart. Hake masa salo. God. No nuklang ya lama o bus gari lai kunu feel se khlaiya, gana phai feel khlaiya. Hake masa. Tangwi aro mwnak tongmani bagwi. Hallelujah. Praise the Lord. Je jaga pohor tong aro khe dangsa. Oh, Bible de sule. Nuri tong kuba or siya tong kele. Nukya. Ma thangnai bwla da. Pugu. Hallelujah. Praise the Lord. Norok agi twi rok tu pugu kha. Pukhiri habwi. Yoga. Mokol phiyogwi da naisla. Naikha. Naikha. Asol to. Naikha, naikha. Sang habo. Kun nukya. Mokol tamo sema, kusa, kusa. Twi kwchwng khe tamo nuk laio. Hai da? Silai masa thwnglai agi. Sino buli nuk khai na oi. A pesla plai bai khe aro mugwi na twi khai da. Yan mokol phiyogwi twiyo sokong thwnglai. Ta PUBG, abo sosi PUBG, abo se. Sosi khela, abo se. Hakte isu sai khe sino. Hallelujah. Sarigo khe nai nai sidi. Sida abo ta nai. Mokol. Mokol sak bai yang mani sida aya pasa pasa. Zombie. Zombie bo. Hallelujah. Praise the Lord. Twi kwchwng khe nugo. Twi rwmung khe le. Nukya. Twi rwmung tamo. Nor no. O tamsa bwkha kuphur rok Kaitorno nugo. Bwkha kosom rok le. Nukya. Kuphur sabo. Jisu. Kosom sabo. Hai, hai khe phwrwngjak rok le pohor hwnkhe sabo? Jisu. Mwnakma hwnkhe sabo? Jisu. Pohor sabo? Jisu. Mwnakma sabo? Jisu. Bwkha sabo? Jisu. Sabo nung nungwi tabo? Jisu. Tamni saro? Kha kuphur rok. Bwkha kuphur sabo nungnai? Kaitorno. Kaitor tongno singhasono rohorma to Jisu. Blessed are the pure in heart. Aro thangwi nugwi nai sabono. For they shall Buphuru ma thangnai se aro. Jisu bai Jisu je borok o bwkhani malik. Hallelujah. Picture abhi baki hai. Jisu sai khlai ang nok tangna thangwi tong tabo. So, ready khe tongdi. Hai bwla da, box ni kai phai. Hai nwng bwla, chwla thangwi tang khlai, box. Bwrwino, box ni kai phai. Engage khe kai phai ta. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So, aboni pore bini duty tamo, yang nok rok tamo ma khlai, ang rok hai rok rima tamo. Hallelujah. Hallelujah. Onti borok sai rok, samo jona sering kema, ya rok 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 khai. Tangwi hwnkha khe chwla tam khlai, kok ri kai phaio, kok ready khe sasui kai phaio, tei bini je khlai tini khlai phaio. So Jisu bo same, chini chamri kwtal sabo. Jisu. Chwngno tam khlai kwlang kha, engage khai kwlang kha, kok swnwi kwlang kha. Abo tam khlai tong bo? Tiya. Jephru hamjwk kwtal nogo sogwi nai, buphano nugwi nai jaro. Hai jamani buphano bo nugwi glak diba? Yes. Same, chwng jephru Jisu chwngno twlangwi thang painai, bo bai bak chwng jephru nogo sogwi nai, saboni bwkhano nugwi nai. Bwkha kuphur rok Kaitorni. Nwng tongmungno ang Khristo bai bwswk kwrwngjakya hwnkhe, thansa jaga nwng bwswk kwrwi hwnkhe, nwng nukna muchung phano buphani bwkhano nukno. Praise the Lord. Praise the Lord. Chwng tamo saiman khe swngchar. Chwng tamo saiman khe chuknoha. Abo sai simi saiman kho. Nubal nukya kho. Phiya ba ela bo tamni sa, Kaitor achukmani jaga hwnkhe chuknoha. Chuknoha. Yakung berama hwnkhe swngchar. Bokhorok le chuknohani saka. Tei tongkho. Chwng chuknoha se nukya kho. Ai tei baba tei tongkho. Aswk kwlai saya kho. Mane, chwng je uansugwi tonglaimani helai chini sasa khe, uansukmani phataro. Oro sorgo, oro norgo no badadi, ang bokhorok nangya. Faltu kok ta khnadi. Ekhane sorgo, ekhane norgo. Oro ma aswk kwlai saya sai, oro sorgo, oro sorgo. Oro suba aswk kwlai sasa, helai sasa. Si jangri ri nai muchungo, baka saiman nai. Hallelujah. No, tongo tei. Hallelujah. Bwswk galaxy tong tamo? Thani manbai. Kebo thani possible mankha? Uncountable. A giyan gwnang scientist rok kari mankha? Maya kho. Maya. Ondohor basi bichara ekhane tong borok. Hallelujah. Twi da tong jani aro hwnwi nai le. Tong ta khai chwng. Kaitor no tola bo swnamo. Hwnwi jesmo thana bai kapra jeng sogwi mani aro. Hallelujah. Babylon Tower swnam nai khe. Tangwi. Kaitor tei phaini swngse Kaitor thanai ba ba. O kiya ni ro. Tanglai khe ble tower kotorma kusuma khe tanglai kha. Tai Kaitor oro phaini swng direct Kaitor thang mala sinai. Building nok tangwi se tower tangwi se Kaitor bai mala jai ku. Obo giyan khana bo. Onek giyan. Sem tabuk bo hai ble talo thangwi se nok tangwi baksa pas pai khe bu. Talo jaga. Ha? Tam tong talo bala kok bai. Chondro. Chat. Chondro, chondro te 2 ghonta jaga kinilo Tripura ni sele. Dan ni kaisa borok jang dongmani ya. Eda? Paikha. Sabrum phachingni. Paikha. Hallelujah. Aphuru bo tanglai khna le Babylon no. Babu baba hai process choli tongno ble Babylon tower tang khlaijak kha, stop khlai rwjak kha. Hallelujah, tabuk je phwrwng phwrwngwi tongmani, kuphurjani stop khlai rwjak kha. Jisu phaikha mane stop le. Hallelujah. Tamo khlai kha jorao. Kok se kwbang wngwi thangkha, keni kok, keni kok se miliya. Bini kok bai bo sai thangkha, ito, chengri mengri pong. Bini kok bai ito phai, ya khe chengri mengri pong. Buji lai liya ble? Building choli liya, building tangwi man liya. Twi ta he, twi ta he, twi rok ta he tongwi na. Ke sui se rwi na nono, ke motor pai no. Bono bukha ani ke no. Tang pai ka. Kok. Same sense ka lagi do. Kok simi liya. Hallelujah. Praise the Lord. Miya chwng aro Jolai market o. First time chwng publicly gospel preach khaiya bo. Open o ta. Bera paini pai tong bai. Waphan paini pai tong. A jaga o se preach khaiya ba. Akran. Kasu thai jaga o mani Akran phalma jaga o. Ai basa basa nang tong mani khe. Akran phalma jaga o. Yang le, 2021 simi no online naiwi, Kaitor o tangjagwi tiyar wngjak, abo hai bukhuk bo tongo. Yes. Nini, chwng thana chwla swkang aro bo swngnai bo sabo, chere ri khlai swngnai bo sabo. Hallelujah. Mada mala no mala ya Khristo borok aro hai thonwi tongmani mani. Chwng se bini nogo thang sogwi rilai chwng ba. Hallelujah. Sa pa phainai sabo, chwng sa rwna, susu rwna. Hallelujah. Sa pa phainai sabo. Mane, nwng jephuru Kaitor o nwng uanama nangya. Yes. Hallelujah. Bebak arrange wng thangbaio. Yes. But jephuru Kaitor kwrwi aphuru se uanajaknai. Yes. Hallelujah. Kaitor muchung bebak ready khlai rima. Nwng uanama nangya. Sadi bwkha matter khlai. Bwkha matter khlai. O bwkhani malik. Bwkhani malik. Subrai Jisu Khristo. Subrai Jisu Khristo. Kaitor se. Kaitor se. Holy Spirit se. Holy Spirit se. Hallelujah. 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 Tongthokjak da? Yes. Mala ma tongthokjak? Yes. Bang nang le? Yes. Magana dor jani? Mana ka magana? Mari sing jotono basa laya. Kaitor.